Kieba ni kiujurite ntuurene Kamweli-ini, Igembe North, kiri mathiko ja mutaana umwe na riitwa Henry Thuranira Muriuki, uria woragirwe ni maitha kiumia kithiru nteere cia Mwathi. Ni aria baria baaritie mathikone jaja boonekete kuingirwa ni muthuro bakiorota atongeri bario mubunge wa nteere iu ni kiria bakuuga ati kubang'ania kinya metho. Bubujite undi mpithukiro cia magita kwa magita na ikuu bionekete kwongereka nteere iu kuumania na wamba bwa ndithia. Dennis Mugendi niwe wina ripoti iji. Itu ria kieba na maithori rikunikite ntuura ya Kamweri-ini, wandini ya Mwathi, gicigo kia ubunge kia Igembe North. Akari bakiurukia umwe wao, uria ni Henry Nthuranira Muriuki, uria akwirikana bari na bangi bana borairwe ni maitha ndiria barithitie ng'ombe burini ya Njarwine, na kuringana na arithi bariuga endwa bau bao batindingi gukua, kana bangi batantatu bagurarua, gukethirwa ni bonere utethio bwa thirikari kuri o. Batu aa tuumite kuma Kamweli-ini gwita Bwatho, antu aba bororo tuchange. Kithirikari hakuna kabisa, uti gintu ntu kiu. Nontu kira kuru Chinese, ndwere yanjirie ndwanda Njarwine, yanjirie thaa 11 bariki. Uti munene wa borisi utaringirwe thimu ucibili, kituo kia RDU Mbulo, gakotukire thaa 1 rukinya, irio antu borwa ichabu, ichabuta. Iu nthi kaikenya kaiwanda. Ti thina wati. Yathikiria antu bagia 70 kwija ng'ombe. Thirikari ya Kenya ikusaidia 60 au turenja au ngwita Mbulo. Na iyo ntorongo na ng'ombe joyo ya kuri thirikari untu uu. Untu buu bwakilukire, yaani, na tukiona na metho uu. Wikandairie, yaani, nate otherwise nate tumba kinya kutethia, kana tutumba usaidia. But, lakini tukiakua nu gukua, kethe kwi antu batuthiatirire, batwi twitethuka. But tutone inya gintu onto thirikari. Mwanka onto ui ndokwerwe thaa 7, iria ndeeirwe ni ambulance. Na ndathi. Ata twigirirwe utuku mucii, ni amba, aria baingi ii twari antu 17, twacio tukwethia, twaringa thimu tuyokoa ngari ya thirikari ya thaa 5, turathi kuma thaa 1. Tukiabatheria batongeleka antu ba batitu na batita ng'ombe. Inspector General ntuku ejire, akeya kweya kuchuku, akeya kurita order. Asikari batware abo, twari na asikari 400 ba kaunti ya Samburu na Isiolo. Batwira, "Abi tweterete ni order iritwe, ng'ombe cienu icoke." Antu baba na ng'ombe cietu bati tubaminya bonthe. Uti wina ng'ombe tutikumenya riitwa riake na riethe. Na utikwo ng'ombe itikuminywa. Baba nacio. Ndu nontu bwa waci unene bwa kuuma kuno, tweta tweetwa unene bukaura. Ibio bitumite ng'ombe ciura. Eneri naria ng'ombe ciake, na ng'ombe ciake ciaetire. Na ng'ombe iu ciake ikiaguthiatwa itethia aana bake. Lakini inya ukeerwa mwambi itithometie mwana athirie kuuma nasare mwanka athirie class 8 na eta secondary. Lakini ng'ombe iji aranja no athometie mwana. Barita na mbere na kwathira ati ng'ombe iria ciiyirwe ciari nkuruki ya 500, na iria icokete ni intare, na ibathuri mono ni atongeria kuringa siasa cia urongo, bakiuga ng'ombe ni icokete. Muyumbe wa Igembe North thaa ii turi aa ni Mheshimiwa uu Taitumu. Na kuua e muyumbe, ti kukua twi nthi gutari na antu bamurea, baigua baingi mono bamurea. Lakini abwiri kurita ngui iria achagurirwe yoyu. Ukiakwona mung'athia, bibi atombaria ukoria na mathiko ya oro uyu arakari. Bibi atuma atua mathiko yekwa amwe, ti kenda turinga siasa. Ka gwi kura ikuringwa ruari? Ikenda thirikari yona kuri thina iri Igembe no. Na kuua thina iri kuo, ti kuo kuua mheshimiwa akengwa. So mheshimiwa naburi kwithwa ena ume. Na kwithwa achaguri bunge kete andirika antu bonthe uti uti qualify wita bungene. Lakini waringwa imbati uchagurwa wenka ukethia nthi yeku. Sawa sawa. Kuchagurwa ti kukuiwa Murungu wa Igembe North. Mathiko no ntokwa yekwa amwe. Wonire ndi na muthuro uyu ntu kabisa narumire oro, aigua ng'ombe itachoka, ukiaguria percent ya 500, ke 70, ni karibu 40, i karibu 70%. Ng'ombe iteyite 70%. Riu ukomeria uturicia cogere gotucethera we gotwangira. Wagagia ba ukaria nterene iji bariuga ni bunite mbini na no bwite na mbere na kuingia nturene iji, mantu bakuromba thirikari ijukie itega ria mpwi ni kwithirwa ni ntura itigukarika. Thirikari ni irayanite utethio wa family 200,000. Ti sawa sawa? Na mung'athi tiga nkurumana. Ni antu baba bari ugwa mheshimiwa bamwira tibo thaka bwita uriku? Ko kuretera antu 200,000, o acie ciaku 5,000 cia kuingiria family. Unaleta pesa ya serikali peke yake. Kantu ba Mwathi tutaringite kura. Kinya twethwa twamuringire batano, twina haki yetu. Ni sawa sawa? Na ikankua na tukaria kuuma rua, untu ibarendete twaria ru, tutendaa kwethia nteto i siasa. Na antu betu batiurwa ringi, twe tukaandamana imwe kwa imwe kwa Inspector Koome. Muntu akaria twakilisha, twe tociakilisha twengwa. Tukera Koome thina cietu twe. So tuheshimiane. Kila mtu afanye kazi yake. Twaringa kura tuko gwitwa kwire na twitwaringire. Tuko. Dennis Mugendi, Weru Njuma, nturene ya Kamweri ni Mutuati, wandini ya Mwathi, Igembe North, kaunti ya Meru.